Zukile, eyi walitshatsha ligazi mntanam. Utheni? Olethi, ndiyacela. Utheni? Utheni? Hayi, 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 khawungene ngaphakathi. Awulimalanga Zukile. Hayi mama, Utheni mama. wanje? Yho, Olethi. umntakaDlamini Thixo. Ndiyacela thoba umoya, andilimalanga, ayilogazi lam eli, ligazi lomnye umntu. Ndithoba umoya kanjani Zukile xa Oh, unjena mama. igazi mntanam? Mama, usukubenza. Kona akukho mapolisa akulandelayo Mamela mntanam. mama, usikube njena mama. Ndicela uthoba umoya. Ndiyacela mama. Heyi mama, ndicinga uba ndisengxakini ngoku and ndiyoyika. Hayi bo Zukile. Usowumbulali ngoku Zukile. Wangamajaja ubisisikrelenkqo ngumbulali usisigebengu Zukile. Mama, Wanje? ndixolele, ndixolele ngayo Yho. yonke le nto endiyenzileyo. And ndicinga nohamba mama, ndiye noba kuseKapa kube kanye. Hayi, hayi, Ndiyopholisa ingqondo yam. Hayi, sukuya eKapa. Akho mntu umaziyo eKapa. Ngoba? Yiyapha kudade boyihlebhayo. Yho, Yena azofike akufihle phaa ungabuhambahamba yonke ndiye indawo. kudadobawo. Mama, uyamqonda udadobawo uba uzandibendisa ecaweni. Andifuni icawe mama, ndifuna upholisa ingqondo yam. Ndisengxakini apha mzali Yiloo wam. nto yiloo nto ndiyifunayo. Udade boyihlo uzoke akulungise akusele sezicaweni akuthethise namafundisi ukwazi ukutshintsha nesimilo eso naso Zukile. Yintoni imbi kangaka undenzayo na mntanam? Yintoni Zukile? Ndiyaxolisa mama, ndiyaxolisa, Yho, ndixolele. umthetho wakho ubulele bani? Olethi, Ngoba ndiya awude uyithethe kudala usithi mandihlale phantsi ndimamele. Olethi, sibulele kwindawo besixhomisa kuyo wena. Yini Thixo lomntana? Yintoni Zukile limbi kangaka umntakaDlamini Thixo? Yintoni zoyithatha nabani le? Khandixolele mama, ndicela uthathe nantsi imali. Waba ngumbulali ngoku Zukile kutshanje. Olethi, khawuyiyeke loo nto leyo. Thatha nantsi imali. Soze Zukile. Ah, imali engaka? Mama, Yho, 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 yho. Umntana enyawo zange ndiyibone imali engaka eKapa. Ngeke yho bapha abantu Thixo. Zukile, yeyi, imali engaka? Mama, ndicela uyithathe le mali, iza kunceda le mali. Yabona ngeli xesha ndihambayo ndisiya kudadobayo weXwayi, iza kunceda kwizinto. Uyamazi ubrother wam akafuni ukwenza nto apha endlini. Ndiyacela mama, ndicela uyithathe le mali. Unotshe, unotshe Zukile, ngeke ndiyithathe imali yegazi kwam. Olethi, usube nkanenkani ke Ngeke wena. ndiyithathe imali yegazi kwam. Zukile ngeke. Mama, awenzanga nto wena. Ndim lona wenze into phambi kobuso bukaThixo. Ndiyakucela mamam, yithathe le mali iza kunceda. Yini? Ndizobe ndicingana nawe ndibe ndistress ndingayazi nokuba mandithini kulaa nto ilebhayi. Yithatha le mali mama iza kunceda. Jonga nendlu yakho awukayigqibi noyigqiba. Awu. Kodwa ke kona ke imali yona ndiyayidinga. Ndiyabulela. Enyanisweni kona le mali izawundinceda ndigqibezele nolu donga lulapha. Injalo mama. Kodwa Zukile mntanam, kodwa Zukile Ungumzali. mntanam, imbi into ondifaka kuyo. Xolo mama. Imbi into ondifaka kuyo. Cela mntanam. ungixolele. Imbi kodwa ndixakiwe ngoba ndizawuthi yithini le mali uzophinda ubanjwe nayo apha phandle. Oh, into ndizawuyithini namataba ngothule. Oh. Kukho nalo xhopho, kukhona umfana ekuthiwa nguxhopho mesorobha naye. Yazi ndicinga azobuyisa isixhipha abakuwe. Oh, oh Thixo, kuxhopho otheni ngoku lona ngoku? Oh Nkosi yam, azuba yinto Hayi endizoyithetha kodwa mama, nabanye yazi yenziwa yazi nguZukile. mama, phola mama, phola. Ndizayilungisa ngokwam yonke le nto. Once uxhopho wakubamba, ndakumbamba ngezi zam izandla ndimbulale. Zukile usathetha ngokubulala ngoku sewunje. Hayi mntanam, hayi mntanam, yiyeke le nto. Khawuleqe kudade boyihlo, mhlawumbi uzoka kutshintshe nengqondo le. Mandihambe. Ngeke. Mandihambe mama. Jonga ke mntanam, ndifuna ukhulule eli gazi. Hayi, akho Ndizonoyitshisa le nto, unxibe iskipa esilungileyo phakathi kwabantu. Akho ngxaki. Amanyala ntoni le? Akho ngxaki. Sapha, sapha esi sikipa. Mama, mandihambe.